Witajcie widzowie, widzimy się znowu na polu tej absurdalnej walki i cóż poradzić, co nam pozostało? Pozostało nam tylko napierniczanie w Team Fortressową wersję Hordy, gdyż jest miodna. Okej. Ammo capacity. Dobra. I jedźmy z tym koksem. Zobaczymy jak pójdzie nam tym razem. Jest to mapa na poziomie wysokim, tak więc od początku atakują nas wszyscy na poziomie wyraźnie wyższym niż poprzednio, plus giganci już w pierwszej fali. Tak więc no, nie będzie łatwo, zobaczymy. A, czekoladka. Nom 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 nom. I'm moving this. Wieżyczki porozstawiali w troszkę dziwny sposób, no ale nie będę, o, przepraszam. A to ja byłem not ready. No właśnie. Nie wiem po co dispenser ciepnął w kącie, ale... Ich sprawa, ja się nie znam, ja jestem laikiem. W dalszym ciągu. To może być długi odcinek, korzystamy z tego, że udało się połączyć. Nadal zagranie w tym trybie nie należy do najłatwiejszych rzeczy. The first robot battalion is here. Everybody ready? Everybody ready? 4, 3, 2, 1. Chcę pieniądze! O! Retreat! A, Uber Charge. Jedziemy, jep. Motherfucker! A, nie, mam... Szybko. Czy jest to ammo dispenser? Jest, dobra. Wow! Dobra. Cholera. Dobra, potrzebuję trochę pieniędzy. Też nie mogę tak wszystkiego w czynie społecznym. Same krytykale. No, bez amunicji to ciężko. Szybko, dawaj. Jedziemy. W sumie ten dispenser tutaj to nie był taki głupi pomysł i to działko. A, dobra. Środek nocy, Mikołaj, pobudzisz ludzi. Ciul. Nie chcę używać pieniędzy na te spawny, bo ogólnie pieniędzy mam niewiele. Trzeba oszczędzać, trudny poziom, nie ma co. Wow! Co oni robią? Nikt nie ma bomby, spokojnie. Jak bombę podłożyli almost? No gdzie? Kajmoż bombę, kobito. Wow. A tu jesteś, suczysynu. Dobra, już go tam dopadną. Własnoręcznie gnoja wykończę. Yeah!
Yeah. Yeah. Dobra. Udało nam się pierwszą falę, a nie ma lekko. Nie ma lekko. No dobrze. Tak jest dziwna sprawa z dźwiękiem. Jak ostatnio było normalnie, włączyłem mikrofon, czy powiedziałem coś do drużyny i się zrobiło ciszy. Dlatego teraz ustawiłem go domyślnie głośniej. Dobra. Trzeba mądrze dysponować pieniądzem. Man up. Nie stać mnie. Dobra. Pójdziemy w ten deseń. Czekoladka. Nom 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 nom. Dobra. So fucking ready. Dobra. Co ja tu mogę zrobić? Nic. Mogę zjeść drugą czekoladę. Ojej. I'm ready. Eric, I have health regained, so you need to concentrate as much on me. But it's not that much, so... Thank you, Doctor. 5, 4, 3, 2. One. I leave. We are killers. Alert! Gas spies coming. Idą świeży. O, ile strzałów! Ja pierniczę. Nie mogę marnować kasy na spawny, bo nie mam jej. Zbyt wiele. You have destroyed all the spy bots. Niech podejdą bliżej, bo szkoda. Dobra. A, no jest ciężkawo. Bowman. Dobra, dobra. 2 spy bots remain. Działa to. Only one. You have killed all the spies. Bomba. Dobra. Heads up and O! sentry buster has entered the area. Spies are here. What the? Ło, 3 spy bots remain. przyszpilli gościa. Zostało 3 spajów. A chyba był jeden właśnie. O! Spy bots remain. Ojej. Spajczek, for God's sake. Nie ma czasu na żadne spajczeki, trzeba napieprzać. Ale może się uda. Ich siła słabnie, jesteśmy nieźle obstawieni. Dobra. Kasa. Jesteśmy biedni. 3 spy bots remain. 2 spy bots remain. Dobra. Uda się. Nie wiem, co by się musiało stać, żeby się nie udało. Another sentry buster has entered the area. But there are more on the way. You are a great doctor. Dobrze było. Fala trzecia. Ale jest ciężko. Jest ciężko, a będzie ciężej. Trzeba się dobrze Doctor. przybustować. No to raczej nie.
coś z postaci. Movement speed. Ready. So fucking ready. Dobra. You should move that sentry, my stick fed the wolf because there was a sign anyway. No ja wierzyć go nic nie działam. Hopy. Moist and delicious. Co? Matchmaking item server Wolf Gameserver down approx 30 minutes. Dobra. Ale fajnie, wyświetlają wiadomości, że nam padną serwery, a nie nagle... Nie. Adam away. Jeszcze jedną czekoladkę. Let us begin. Ah, so feeling. I am giant. Wszyscy mamy zacne kapelusiki. Go on, get. Packing up. Moving out. O no. Ja? Ja? This. I am fully charged. Take that. This round requires concentrated power. No, jak każda. Jak każda. The robots are here. Protect Manco. Lękam się. 4, 3, 2, 1. What the fuck? A, dobra. Nie może przejść. Nie widzę, w co strzelam. Kasa, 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 kasa. Walić wielkiego! Jest, Uber! O! Kurde, kiedy to ten Sobiegu musiał przejść? Get to an upgrade station and prepare for the next wave. Czy to nam... A nie, zostają nam te ulepszenia, przynajmniej tyle. Om nom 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 nom. Mok, mok, mok. Medic. I am ready. Engine soldier demo o heavy. Ale że co? White buildings so close. No dobrze postawił przecież. Czy w sumie... A jakby tak na front je walnąć, to... A zresztą ich sprawa. No, no w sumie jak tu jedno pieprznie, to jest po tym. To też jest fakt. Dobra, nie wiem, ale przynajmniej tutaj jesteśmy... Prawda? Nie. Ale nie tu, chłopie, back tutaj, tu, further. To jest bez sensu. 4, Dobra. 3, 2, 1.
Spencer Closer, you moron. W sumie lepiej stać tutaj. Alert! If they deploy the bomb, all is lost. On ma bombę! On miał bo... Beating us. Fight harder. Now get to an upgrade station. Miał. Jeden z kolegów się zdenerwował i poszedł. Nie ma się co denerwować. No i stany delicious. What coward is still not ready to fight? What coward? Nie. Get go! I am ready. So fucking ready. Y'all ready? We're under attack. Protect the facility. Move out. 5, 4, 3, 2, 1. One. Here I come! The bomb is about to be deployed. Właśnie, może lepiej się wycofać tutaj w ogóle. Może tu jest jakaś metoda? Szczerze mówiąc, każda metoda wydaje się tu być dość zła. O, miecz, dobra. Dobra. Szybko, żryj czekoladę. Idą. Panowie, idą. Aaaa! Quickly, get to an upgrade station. Medic! A, zrobimy sobie jeszcze jedno podejście. Czytam 7. Ah, so feeling. Ua. Ready? Hot bath, 15 cents. Jakby to tu ugryźć, żeby to się udało? No to jest... Nas musi być 6, bo tak to cienko. No na pewno nie w 4, no. To jest jak w banku. Sound off if you're ready. Everybody ready? Take that! And this! Cheers, mate! Cheers, Mike! Nie pij przed walką. Both of you! Teleporter coming right up. Cheers, mate! Lady! Take that!
Don't any of you have canteens? Manco is under attack. Nie mamy canteens. 4, 3, No, nie mamy. 2, 1. Run, coward! I said you guys don't have canteens. Sick man sends babies to fight me. Metal giant! Thanks for the raid! Weź się emo skończy, ja pierdyle. Ja się lepiej wycofam na tylnią linię. O! Brony. A, zwinął! O, prawa, prawa. Nie! Dobra. Przesrane jest tu, że tu jest bomba. I wystarczy, że podejdzie byle kto i ją podniesie. Idzie wielki, ja pierdyle. No, było grubo. Dobra, na razie jakoś idzie. What the? Wow! Dobra, niech się wystrzelają. A, mamy? A, już nie mamy. A, mamy. Dobra, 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 dobra! Brawa, fuck! Pyro, try to air blast the bomb away from the point so we have a bit more time. Świetnie. Nie czekoladę! Kurwa. Yeah! Dobra, to jedziemy dalej. Najwyżej będzie 3-godzinny materiał. O. Dobra. Fire and Speed. Może coś w postaci. No. Nom, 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 nom. Nom, nom, nom. Dobrze. Team Fortress skończyło się na Kill Them All. Dobrze. Teleport coming right up. Hamburger, cheeseburger, Big Mac. Zaś chleje. Pony up, boys! Dobra, Shadow Wolf 97. Świnie. Chodź.
We're under attack. Protect this facility. Dobra. 5, 4, 3. 2, 1. Nie, nie strzelajcie, to jest bez sensu, oni mają... I tak tego... Co to? Dopancerzeni heavy w wersji bokserskiej. Shit's getting serious. Pierdylam. Emo, masz tu emo, dawaj. Panowie, zajmijcie się tym, o ile możecie. Nie wiem, nic nie mówię, bo nie ma o czym. Obraz przemawia za mnie. You've beaten them back for the moment. That was fucking easy. Bo było łatwe. To było łatwe. No zobaczymy za moment. Ciekawe, czy miejsce na dysku starczy. Najwyżej się utnie, tak? Więc ja już się z widzami z widzami się już żegnam. Na wszelki wypadek, jakby było nagle. I jedziemy dalej. Who is not ready to fight? Kill them all! Ha! Enough if you're ready! Here they come. 5, 4, 3, 2. One. Run, cowards! Wow. Ledwo dostałem, jestem prawie trupem. No to już shit's getting real.
Dobra, spadmy. They're deploying the bomb. Do not let the bomb O, Wayfel. Dobra, kochani, to jest dobry moment, aby skończyć tę sieczkę, ale jak widać, tryb warty spróbowania. Ja będę się tu męczył dalej, a tymczasem z wami się żegnam.